26 January Republic Day naksilakpaga iroinana mafam kayada police na paksana thiba humbagi thabak chathakre. Imphal East Police Commando na Porompat Police Station gi manung chanba Palace compound gi akoiba mafam singda thiba humbagi thabak ngasi ayuk chathakre. Mioi ama lokhatkre. Amaromda Bishnupur Police Commando na su Nambol Police Station gi manung chanba Irengbam mamang laikai gi jaga singda combing operation chathakre. Mioi manga verification gi damak lokhatkre. Tha khudingi leptana chacharakpa Hill Leaders Day loinana miyamgi numit haukiba December tha amadi chatliba January tha anigi apunba oina ngasi ayuktagi hauna CM Secretariat ki Darbar Hall da hojik sathari numit asida Manipur gi Chief Minister Ann Birena tongan mamafam singdagi lakpa miyoi kaya gi wakat kaya tari ngarang Technopol District Police Narcotics Affairs and Border Forest amadi Civil Administration Technopol District ki apunba team yauna machi subdivision gi manung channa leiba tongan ba mafam ahumda lona yadaba mawongda tharamba tongan ba popi pambi kaya ama chinggi chingmai singda tharamba sing kakthat yanthatuna amang ata kaya thoonkhre popi pambi amang ata thoon khibagi drive adu Technopol District Police ki SP TIS Bikramjit Singha NAP ki SP W Vasu Forest Range Officer More STO Machi SDC Technopol Additional SP LO amadi Additional SP Operation yauna Police Personnel kayana saruk yakhi Tha mangarom hena Kashmir tampakta broadband internet ta athingba thamluraba tungda ngasidagi hauna lairik tampham sangsingi oina khara makhaidi komthoklagani hairi makha tarakpada tangkak naina tapna athingba asi lauthorakani hairi adubakpo social networking site singi oinadi athingba asi hanagum adumak laikhigani haina government ki maikaidagi khanghalakli Laibak asina ngasi sinba thungna Makar Sankranti gi thauram paksana pangthoknari thauram asi awang nongpoki Assam Manipur amadi Tripura da su pangthokli Assam da numit asibu Magha Bihu natraga Bogali Bihu haina pangthoknari thauram asi yaning thana lakpada harauba phongdokpa oina kumai harau chak sanaba amadi melana singbasu pangthoknari